Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Hadirin dani-dani para mukarramun, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para ibu-ibu tiang yang tiang hormati, alhamdulillah. Leq kesempatan malem niki, malem Jumat, tiang pelungguh sami bisa rauh hadir ke tempat yang mulia niki dalam rangka menjalankan kewajiban, salah satu kewajiban tiang pelungguh sami sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah menjalankan perintah Allah berupa salat dan dilanjutkan dengan pembacaan surah Yasin yang dilanjutkan dengan menuntut ilmu. Selawat serta salam terus tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak tiang pelungguh sami tekumpulan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala dengan berkumpulnya kita nanti dengan Rasulullah dengan mendapatkan syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan sebab tiang pelungguh sami hadir di tempat yang mulia niki dengan niat ikhlas karena Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala panjangin umur tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican rezeki saq halal, thayyiban, wasi'an. Adin araq isiq ibadah Ramadan dan seterusnya. Dan semoga Allah Subhanahu wa Taala, saq terlebih terpenting adalah mudah-mudahan dengan sebab tepacu mangkin niki, mudah-mudahan Allah Taala ampuni dosa salaq tiang pelungguh sami. Baik dosa salaq niki saq sengaja karena kebodohan tiang pelungguh sami, atau karena lupa, atau karena khilaf, atau karena kebodohan. Jadi itulah harapan tiang pelungguh sami sebagai panjang Deside Allah Subhanahu wa Taala saq hadir hidup di atas dunia niki, tiang ajak, tiang iraq pelungguh sami niki tokol leq musala niki, idup-idupan tenganteh waktu tiang pelungguh sami tepanggil siq Deside Allah. Sengaq saq aran hidup niki pasti ya aran mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap dengan saq idup pasti jaq mati. Jadi daripada tiang iraq side tokol-tokol leq bawaq ngerumpi masalah dunia, maka lebih baik tiang iraq pelungguh sami adeq ngenin dan tegemar, demen, beriuk jemaq niki adeq yen dan temasek tekumpulan siq Deside Allah leq akhirat lemaq leq surganya Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq napi pun juaq ibadah saq tegawe niki mesti jari saksi leq Deside Allah Subhanahu wa Taala, ya. Niki wah jari saksi kepacu tiang pelungguh sami niki jari panjang Deside Allah. Mudah-mudahan dengan tepacu niki jalani perintah Allah niki, Allah ampuni dosa salaq tiang pelungguh, Allah berikan pahala yang seluas-luasnya, dan semoga Allah menempatkan tiang pelungguh sami di tempat yang terbaik, yakni surganya Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin rahimakumullah, tiang iraq melanjutkan daripada pembahasan yang minggu kemarin. Jadi dalam sebuah hadis niki sebutan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Setiap amal pegawean niki tergantung lekan niat deside saq begawean. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan orang-orang tersebut akan mendapatkan pahala sesuai dengan yang dia niatkan. Sehingga lueqan berniat jadi manusia lekan beruh teturas subuh. Lueqan berniat. Mudah-mudahan bareh ku mauq sembahyang Zohor berjamaah. Niat. Mudah-mudahan sembahyang Asar bareh tekijang ku sehat adeq mauq berjamaah. Niat. Andin lueq rezeki tiang bareh, mudah ku mauq besedekah tipaq anak yatim. Niat. Sengaq ndeq naraq kurang, ndeq naraq kelengian leq dalem niat niki, adeq mauq. Kumbeqne, karena niat niki pasti mendatangkan pahala. Ie pun tersebut leq dalem sopoq hadis niki. Faman hamma bihasanatin, sai-sai berniat bekemeleq untuk suatu kebaikan. Falam ya'malha, kemudian ndeqne bau siq gawe. Mele ku besedekah 20, ternyata rezekiku ada 5.000. Ndeq bau siq gawe saq 20. 2.000, ya, kata mampu. Malah mele te masih dekat 5.000, 50, 100, siq besedekah aku. Rezeki saq araq ni ya pas-pasan. Ajin susun kanak, aji siq tebeli lagi reno. Laguq wah de berniat. Maka Allah, katabahallahu hasanatan. Allah langsung tulis niat de niki sebuah kebaikan. Ndeq tekurangan, langsung sekeq kebaikan. Fa in amilaha, andin mauq gawe niat sebaruq no berniat 20, bau siq ne berbiang 20. Katabahallahu asyra hasanah. Allah tulis 10 kebaikan. Au ila sab'ina hasanah. Atau tertulis siq Deside Allah sampai 70 kesolahan. Atau lebih daripada yang demikian itu. Yang tersebut apa niatnya, niatul mu'min khairun min amalihi. Niat dengan mukmin niki lebih solah lekan pegawean. Apa kena niki, hadirin rahimakumullah? Niat kena lebih solahan kance pegawean. Sengaq kumbeqne, lamun de berniat nike, ndeq de mauq gawe, mauq de pahala. Apalagi de mauq gawe. Baruq de berniat doang langsung tercatat pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun dengan begawean belum tentu. Lamun dengan begawean belum tentu. Sengaq kumbeqne, kadang-kadang tedatengan siq rase ujub. Bangge jari manusie. Oh, baruq aku besedekah 20, kata angen de niki. Maka tehapus pahale saq baruq 10 atau 70 ataupun lebih. Ie perjangkene, niatul mu'min khairun min amalihi. Niat dengan mukmin niki lebih solah daripada pegawean saq tegawe no. Sengaq lamun te ndeq taoq ilmune, maka pahale saq mauq te, kesolahan saq mauq te, sedekah saq biang dengan no eleh. Ndeq ne bedoe kene lamun tedatengan siq aran sifat ujub kance sombong. Ie pun tersebut leq dalem kitab niki saq rubin tepelajahan. Napi basen? I'lam annal ikhlas qad ta'arrada lahu afatal ujub. Ketahuilah bahwasanya orang yang beramal dengan ikhlas semata-mata karena Allah itu, qad ta'arrada lahu afatal ujub. Kadang-kadang didatangi mereka itu dengan rasa ujub. Saq aran ujub niki bangge, ie aran ujub. Bangge ndeleq amal perbuatan saq gawe de niki. Oh, aku paling pacu ku berjemaah, ongkat leq dalem ati niki, maka pahale de berjemaah saq oneq niki ngaleh, eleh, ndeq momot, ya, jari pahale tiang Musa. Oh, aku paling pacu ku derman, ongkat. Oh, aku paling pacu ku besedekah, ongkat. Wah, de besedekah ampoq de kene ngeno. Pegawean amal saq gawe dadah besedekah, laguq siq disebut sedekah de niki, maka hilang pahala sedekah saq tegawe baruq niki. Ie kene niki. Sengaq napi, faman a'jaba bi amalihi habita amaluhu. Sai-sai ujub bangge leq amal pegawean manusie nike, ibadah saq gawe nike, sedekah saq gawe nike, sembahyang sunat, sembahyang wajib saq gawe nike. Bedoen rase ujub leq dalem diriq, bangge no. Bahkan sebut de misal, "Alhamdulillah, aku paling solah." Entan sembahyang, ongkat niki. Oh, aku paling pacu di gubuk niki, entan sembahyang, paling pacu berjamaah. Side sebut leq dalem atende. Dendeq sugul leq dalem ongkat raos, sekedar nyelintas leq dalem ati doang niki ingat, eleh gugur pahale saq gaweq baruq niki. Sehingga fungsi niki lamun tuah naoq, jagaq aden tiang pelungguh sami. Ie pun sebut aden te besedekah, aden te beramal, anggep ikhlas, anggep maraq side kene kotoran. Ndeq tengengat mudi malik. Seolah-olah ndeq tuah gaweq. Jari, ndeq tesebut. Nah, contoh kane sopoq dengan dateng jok musala. Ku besedekah keramik 20 dus. Keramik niki granit paling solah. Tepasang leq deriki. Wah, selesai berjamaah di doang tekadu mauq pahala niki. Mare-mare sebut no, wah lah, lamun ndeq aku belian keramik ndeq maraq ngene, musolane lain, ilengi musolane, ongkat leq dalem ati niki. Maka telang pahale keramik niki. Eleh. Sehingga anden besedekah, ie pun sebut anden berebiang siq ime kanan, ndeq biang ime kiri, nenaoq sebut. Adeq ndaq sebut. Nah, sekumbe pun rezeki saq sedekahande, berapapun amal ibadah saq gaweqde, dendeq cerita. Cukup side kance Allah Taala saq nenaoq. Bahkan amun bau adeq ndaq taoq siq sopoq dengan, salah satu dengan pun lamun bau dendeq nenaoq. Ie aran amal saq ikhlas. Ie saq tulen-tulen ikhlas, sebutne diriqne lekan, adeq ndaq bau siq jaq sebut. Seolah-olah apapun ibadah saq gaweqne no, ndeq wah gaweq siq dalem diriq. Sehingga lamun ndeq wah gaweq, aku jaq sebut. Nah. Maraq nike lah. Wa kadzalika man istakbara habita amaluhu. Begitu juga sai-sai sombong leq pegawean nike. Habita amaluhu. Maka hilang, telang amal pegawean saq wah tegawe. Niki dengan beramal niki jamaah. Apalagi dengan yang beramal. Ape yang sombongan? Ape yang jauh lalu? Lamun dia beramal. Sembahyang sunat, ndeq. Masih syukur lah, sembahyang wajib, ndeq tegawe. Laguq lamun selapuq ndeq, selapuq ndeq, maaf ya tejauh. Sengaq dunie niki taoq kesiapan diriq, romboq lueqan amal, lueqan kesolahan ya tejauh, lueqan dan tebegawean. Ndeq de mampu besedekah, mane-mane beselawat. Selawat, baca Allahumma salli ala Muhammad. Ndeq de mampu besedekah, mane-mane istighfar. Ndeq datengan pahale, mane-mane ndeq datengan dose. Adeq ndeq lueq dose side gawe, ndeq lueq pahale side gawe kan masih mending. Adeq baroq dengan anu niki dengan begawean. Lamun bagus tande begawean, kupaq side sejute. Laguq lamun lengen tande begawean, kupadek side, kucambuk side 100 kali, ndeq ade pilih. Ya, lamun ndeq bagus tapi jaq begawean kan mane-mane ndeq lengi, adeq ndaq tempuk. Sengaq takut dan ndeq tempuk, wah lelah begawean, mane tempuk. Nah, sehingga sekire ndeq temampu gawe ibadah, ndeq temampu gawe sembahyang sunat, ndeq temampu besedekah, maka paling tidak dendeq tegawe kelengian, dendeq tegawe dose. Jalani perintah Allah Taala, apapun bentuk perintah itu, sebatas kemampuan tegawe. Saq penting dendeq lupaqan saq perkare wajib. Ndeq saq perkare wajib, ndeq sembahyang. Jemaq jaq dateng bulan puase, puase. Jemaq dengan bulan haji dateng, mau tepanggil untuk haji, berangkat. Nah, pokok ndaq gawe sesuatu saq telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Al-halus tsani, keadaan saq kedue dengan niki saq bedoe amal tebarengan kance niat. Sengaq pembahasan te niki, innamal a'malu binniyat. Segale perkare pegawean niki tergantung lekan niatde. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan seseorang itu jaq ne mauq sesuai dengan ape saq ne niatan. Ape mauqne pahale sesuai dengan niatnya. Hal keadaan saq kedue dengan niki, adalah an yaf'ala dzalika li talabid dunya wal akhirah jami'ihima. Araq dengan berniat sedekah. Laguq sedekah niki siq niatan due perkare. Penembe adeqne mauq pahale, adeqne selamet leq akhirat. Saq kedue niatne adalah adeqne mauq dunie. Nah, niki harus diperhatian. Araq dengan beramal, niatne due. Penembe niatne ikhlas karena Allah, adeqne mauq ridho Allah, atau adeqne mauq pahale, atau adeqne mauq tame surge, niki akhirat. Saq kedue, dunie siq niatan. Napi nike contoh? Contohne adalah jari tiang pedagang, dagang tangkong. Tangkong niki tangkong koko atau tangkong batik dagang deh. Mangkin ku sedekahan Tuan Salma batik contoh. Laguq tujuan de, penembe ku besedekah adeq ku mauq pahale setiap bekadu siq Tuan Salma sembahyang, maka aku mauq pahale sengaq aku berbiang tangkong. Pahale boyaq de. Saq kedue, side pedagang. Sengaq laun lamun kadu siq Tuan Salman tangkong ni kan beketuan dengan, "Hai, biang tetangkong niki, oh, tiang tebiang siq niki." Lamun temelet tangkong maraq niki, beli leq ie. Dateng dengan duit beli. Niki contoh adalah misal tangkong Jepri. Tangkong koko terkenal, koko Jepri. Niki Ustaz Jepri, ie tebeng endeng siq perusahaan tangkong niki, adeq kadu saran. Penembe perusahaan niki berebeng, adeq mauq pahale sedekah. Saq kedue, promosi. Jari meledak tangkong niki leq setiap peken, beli tangkong Jepri. Due niatne niki. Penembe niat karena Allah adeq ku mauq pahale berebeng tangkong, saq kedue adeq lais daganganku tangkong saq ni. Nah, sengaq lamun wah bae dateng dengan pire-pire ajine bani. Oh, mule bedagang lagi 35 atau 50 kan ni, sengaq saq kadu ni adalah penembe dengan solah, kedue ie gagah tedemenan siq dengan bajaq, ketelu ie alim, ie pinter malik dengan tedemenan, kan? Sare dengan tedemenan niki ape pun jaq ne gawe, jaq ne tetirut. Tangkongne solah, tangkongne tetirut tebeli. Ya, apalagi zaman mangkin niki ustazah-ustazah, tangkong solah-solah niki tebeng endeng doang niki. Umbeqne betiang kenangan, no, lueq dengan saq promosi modelne barang niki. Jadi, amun araq due niat perkare saq maraq-maraq niki, ie maksud niki. Jadi apa? An yaf'ala dzalika li talabid dunya wal akhirah jami'ihima. Araq dengan saq berniat bersedekah, berniat gawe pahale, berniat sembahyang sunnah, berniat laguq due. Niatne ape? Saq penembe adeq mauq pahale untuk akhirat, saq kedue adeq araq leq tame duniawine. Maka balesan bagi dengan saq maraq niki adalah, fa dzahaba ba'du ahlil ilmi ila anna amalahu mardud. Maka menurut para ulama bahwa dengan saq berniat due barang-barang niki amaluhu mardudun. Amal niki tertolak. Ndeq mauq pahale, cuman dunie doang mauq. Ndeq teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq kumbeqne due isiq niat, ndeq mule murni karena Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq leq dalem sopoq hadis tesebutan, "Ana aghna syuraka, faman amila amalan," sai-sai gawe sopoq amal, sopoq ibadah, sopoq sedekah, sopoq sebuah kebaikan. Asyraka fihi ghairi, siq sekutuan aku dengan lain, sesuatu yang lain, fa ana bari'un minhu, maka aku berpaling darinya. Ya, bahasa niki hadis qudsi, manik Deside Allah Subhanahu wa Taala di dalam sopoq hadis. Sehingga ie kenen sebab niki jari lamun araq syirik di dalam niat tu, araq selain lekan niat karena Allah, maka ana bari'un minhu, aku berpaling darinya. Artine napi ndeq araq kene? Ndeq mauq pahale. Nah, atau de besedekah. Contoh saq kedue. Araq dengan tetangge de girang remehang side, girang raosang side. Oh, enggak ne, kalahan dengan ne, mumbe sedekahan. Pinaq nasiq kanduk, pinaqan dulang, atongan niki, alhamdulillah, duit rezeki tadi kita atongan. Jamaq teduq jangan niki. Semel raos dengan ni pacu. Bilang jelo, nah, doangan tekanggo, nasi, apa pun rezeki. Tedoq dengan niki, amun dia kalahan dengan barang niki memang terjadi. Sengaq dia semel dengan amun tebiang-tebiang londo niki. Mare-mare jangan semel raosan dengan di julun atau di mudin man. Wah, ndeq maq burung mau datang mare rezeki niki. Nah, niatne saq penembe adalah sedekah tipaq dengan niki. Niat saq kedue, adeq tedoq engkah putih raosan tiang, engkah putih remehan tiang, engkah mudi ampahan tiang. Ingat gombekne lamun wah tetutup isi rezeki biwih niki tedoq. Engkah putih ngeraos lalo. Nah niki, sedekah niki mule jaq mauq pahale, ternyate batal hukum pahale maute sengaq araq sekutu di dalam niat. Penembe niat karena Allah, kedue adeq tedoq dengan niki. Ye maksud kemarin niki. Sehingge sedeqman tebesedekah, sedeqman teberamal, laeq Siti Aisyah radhiyallahu anha, lamun jaq besedekah sin toloq telu jelo juluq kepeng niki. Suahan telu jelo niki ye peniliq atene, aku besedekah karena Allah atau karena dunie, atau karena mele ku tepuji, atau karena mele ku ngene, mele ku tesanjung bareh adeq araq dengan raosan tu. Kadang-kadang araq dengan, kadang-kadang niki besedekah pang, adeq saq teumuman aranne, "Alhamdulillah, ustaz saq niki berebeang puluh jute," wong kanan ni. Lamun ndeq sebut, tidak kah berebeang wong kanan. Nah, ape kenan tujuan niki? Adeq saq tedengah, adeq tetaoq. Niki rase sombong araq di dalem ate. Maka, mohon maaf, secara langsung niki ye liwat doang ndeq mauq pahale. En mampir niki langsung eleh. Ndeq naraq mauq napa ape. Laguq lamun ie niatanne, adeq, nane ku berebeang 2 jute ndaq diumumah. Adeq saq tesebut aranne no bare, alhamdulillah, amaq saq ne nyugelan sekene, bacean Fatihah, Al-Fatihah. Nah, niki mohon maaf. Lamun de besuruq side saq berebeang, maka sede amal. Laguq lamun de wah besuruq, kan aku cuma berebeang. Ternyate dengan saq tebeang ni sin tulis aran dengan tedoq-tedoq. Sebutan di dalam pengumuman, ndeq masalah. Laguq de wah niat, niat. Ndeq syaratin, ane ku beang 2 jute, laguq harus disebut aranku. Ya, dengan ku petihe, wong kan mari kan. Beromboq niki. Beromboq, berebeang amal, malik ngendang petihe. Nah, ye kenen maraq niki. Maka sede amal tersebut. Ye bagus niki, ndeq nape lengi, ye bagus laguq rue. Bagus. Tergantung lekan niat. Lamun niat de adeq de bangge, sede amal. Laguq mun niat de, ndeq wah berniat maraq nike, laguq ternyate panitia nyebut niki adeq ne geger, batur saq lain masih milu beramal, ndeq masalah. Saq masalah nu lamun ite saq berebeang. Lamun ite berebeang, mun tesaratan dengan adeq sebut aran tiang. Adeq taoq siq batur tan aku, wah, besedekah. Side piran? Ini jawabannya. Wah, besedekah aku berarti tetep ketuanan maraq niki, side piran besedekah maraq aku. Nah, itu maksudnya. Sehingga sede amal tiang manusia niki. Saq paling solah niki tesebut amal niki adeq bau dendeq dengan sekeq pun menaoq. Iye, wah dengan ikhlas niki. Anden kane jari besedekah tipaq dengan niki, side setoloqan leq julu bale, ndeq taoq side besedekah. Beruq dengkah besedekah mun sugul leq bale niki, baik barang niki atau beras niki, mun sugul-sugul bedait side mun sumpaq-sumpaq. Mun side ndeq tepinaq jari angen. Iye, wah dengan ikhlas niki. Anden kire-kire mun tesumpaq niki mun bersebut den, "Oh, aku beang saq baruq ini no," maka eleh ape-ape niki. Nah, iye ikhlas niki. Ikhlas nike timaq duah gaweq barang saq solah niki, ampoq de tesumpaq siq dengan, ndeq ne berubah angen de, ndeq de gedek. Atau tetaoq siq dengan, ampoq de, "Oi, side doang paling bagus tande besedekah." Ndeq ne bangge ate de, ndeq de sombong. Ndeq ne, "Oh, lasing." Ndeq ne kene-kene, leq dalem ate ne pun ndeq, oh, ndeq ngangas langsung. Ie tetep iktidal, tetep. Tepelengeq maupun tesanjung ndeqne berubah. Ie aran ikhlas nike. Wah, saq gaweq ibadah, tepelengeq ndeqne sili. Tepesolah masih ndeqne tersanjung. Eleq bahase dengan. Ie aran ikhlas. وإلى هذا ذهب الحارث المحاسبي في كتاب الرعاية فقال: الإخلاص أن تريده بطاعته ولا تريد سواه. Jadi menurut Al-Haris Al-Muhasibi, di dalam sopoq kitab teparan Ar-Riayah, dalam kitab niki, bebase, saq aran ikhlas nu adalah an turidahu bi ta'atihi. Engkau mengerjakan amal hanya menginginkan Allah, ridha Allah, bi ta'atihi, dengan ketaatan nu. Ndeq naraq lain nah. Enggak. Sing keteh saq niat-niat duniawi niki ni. Wala turidu siwah, ndeq mele saq lainan lekan Deside Allah, ridha Allah. Jadi, ie aran ikhlas, hanya semata-mata karena Allah. Bahwa tiang baruq niki ande mangkin besedekah tipaq dengan niki, mungkah besedekah niki, ampun sumpaq de. Ndeq sede aten de nike. Ndeq disebut sedekah de saq baruq malik. Ade. Ie aran ikhlas niki laguq lamun de sampe berpengaruh di dalam aten de, berarti ndeq neman de ikhlas karena Allah. Saq aran ikhlas niki, apapun dan bagaimanapun setelah side beramal itu, ndeq naraq berpengaruh sehingga amal saq gawe de nu ndeq de tujuan de duniawi. Tujuan de adalah mencari ridha Allah. Ndeq de boyaq ridha manusie. Ndeq de boyaq suare dengan. Ie aran ikhlas. Warriya'u nau'ani, riya' niki due macem. Ahaduhuma la yuridu bi ta'atihi illa nas. Salah sekeq lekan saq due niki araq dengan beramal, ndeq ne boyaq amal nu kecuali mele ente taoq isiq manusie. Ie aran riya' niki. Oh, ndeq mele besedekah lamun ndeq leq julun dengan lueq. Ha, niki aku berebeang karena laguq pang adeq rame dengan taoq berebeang. Ndeq sebut pire perebeang no, ternyata tebukaq 10 jute. Laguq leq pang harus leq julu dengan taoq berebeang. Sengaq kumbeq tujuanne, adeqku tetaoq siq batur aku berebeang. No, ie kene saq niki di dalem ate. Nah. Sengaq enggaq ne sin mele, ahaduha la yuridu bi ta'atihi illa nas. Leq dalem ketaatan no, ndeq naraq tujuan kecuali manusie doang tujuan, ndeq naraq karena Allah. Ie aran dengan riya' niki. Memperlihatkan amal kebaikan tiang pelungguh sami. Tujuanne adeq de saq tesebut, adeq de saq tebanggeang, adeq de saq tehormati. Wasani an yuridun nas wa rabbun nas. Saq kedue, araq tujuanne manusie kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas tipaq Allah. Saq baruq nun ndeq naraq tujuanne tipaq Allah, tujuanne tipaq manusie doang. Saq kedue niki Allah kance manusie. Wa kilahuma muhitun lil amali. Saq baruq kedue niki, selapuqne niki nyedaqan amal. Ie aran dengan nyedaq amal. Contoh, misalne niki, araq dengan niki lamun sembahyang berjamaah leq masjid, misal niki adalah sembahyang sunat. Kasaq sembahyang berjamaah, momot sembahyang sunat. Laguq lamun ndeq berjamaah, lamun leq bale taoq no, wah, ndeq mele gawe tipoh. Kadang-kadang niki, manusie niki, kumbeqne lamun leq masjid kan laraq dengan gitaq. Leq musala masih araq kance musala. Saq napi aran sembahyang sunat niki, laguq bareh lamun leq bale ndeq gawe, kerengan. Atau ndeq nuah gawe. Kadang-kadang niki araq sifat di dalam hal saq maraq niki adalah tujuan adalah untuk mencari pengakuan manusie, adeq keteparan aku taat, aku paling pacu. Nah. Jadi, semua itu adalah merusak sebuah amal. Apapun amal saq tegawe niki akan rusak dengan hal yang demikian. Jadi itulah perlunya tiang pelungguh sami niki ngaji. Adeq tetaoq entan tejagaq aten tiang pelungguh sami di dalam setiap ibadah saq tegawe. Apapun ibadah niki, lamun araq keterkaitan selain dengan niat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka side. Sehingge mulai tepeririq aten te niki, mulai tepeririq, mulai tepeririq, sedeqman tejaq bersedekah, sedeqman tejaq ibadah, sedeqman tejaq gawe apapun juaq. Adeq ndaq neket momot perasaan ate saq araq saq lenge di dalem diriq tiang pelungguh sami, sehingge sai-sai saq ikhlas karena Allah, maka Allah akan terima keikhlasan kita. واستدل بعضهم على ذلك أيضا بقوله تعالى: الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Niki dalil niki. سبحان الله Maha suci Allah amma dari sesuatu yusyrikun yang disekutukan. Dan demen sida Allah Subhanahu wa Taala. Fakama annahu takabbara 'an zaujah wal walad wasy syarik, takabbara an yaqbala amalan asyraka fihi ghairihi, fahuwa ta'ala akbar wa kabir wa mutakabbir. Begitu juga andaikan seseorang ini sombong tentang seninen, oh, aku paling inget seninen. Wal walad, aduh, anak aku paling solah, paling gagah, paling pinter. Wasyarik takabbara an yaqbala amalan, maka Allah pun juga sombong untuk menerima sebuah amal. Asyraka fihi ghairi, yang terdapat syirik di dalam amal tersebut atau niat yang lain selain daripada Allah. Fahuwa ta'ala, maka Allah itu akbar, maha besar, wal kabir, wa mutakabbir. Jadi itulah, apa namanya, dalil daripada ndeq teterima amal ibadah niki lamun araq rase syirik leq Deside Allah, rase sekutu, ndeq niat ikhlas semata-mata mencari karena Allah Subhanahu wa Taala. Wa qala Samarqandi rahimahullah taala, ma fa'alahu lillahi ta'ala qubila. Menurut Syekh As-Samarqandi rahimahullah taala, semoga Allah merahmatinya, ma fa'alahu lillahi ta'ala qubila. Ai sai-sai saq berniat kerjakan sesuatu, sebuah amal, lillahi, semata-mata karena Allah, ndeq araq lainan, qubila, teterima amal nike. Wa ma fa'alahu min ajlin nas rudda. Sai-sai saq begawean amal ibadah apapun juaq niki, sedekah dan yang lain, tidak karena Allah, min ajlin nas, karena manusia, rudda, maka dia akan ditolak dan tetulakan tipaq dengan nike. Ndeq teterima amal ibadah. Wa misalu zalika man shalla zuhra. Contoh saq baruq niki, sai-sai sembahyang zuhur, masalan. Wa qasada ada'u ma faradallahu ta'ala alaihi, dan dia berniat untuk menjalankan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah terhadap dirinya. Sembahyang zuhur sengaq itu kewajiban. Ha, kan aku gaweq niki sengaq aku kewajiban siq Allah Taala untuk gaweq sembahyang zuhur. Walakinnahu, akan tetapi nie saq sembahyang ni, tawwala arkanuha. Sin pebelo rukun. Sin pembelo rukun, en rukuk belo, en yaq nganjeng belo, en yaq sujud belo. Wa qira'atuha, en yaq baca ayat belo, sin baca. Ha. Wa hasuna hay'atuha, sin pesolah entan diriq, lenggok langgek, tata cara, min ajlin nas, tujuan untuk manusia. Nyengken saq sembahyang niki, ye kene niki. Fa aslu sholati maqbulun, maka sembahyang itu sesungguhnya adalah sesuatu yang diterima. Wa amma tuluhu, adapun belo dan gaweq, wa husnahu min ajlin nas, dan memperindah caranya solat tujuannya manusia, fa ghairu maqbulin, maka ndeq teterima siq Deside Allah. Mbe contoh niki paling lueq lamun dengan jari imam. Lamun ndeq jari imam, baca ayat qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, qul huwallah. Kadang-kadang kul-kul doang niki, qul huwallah, qul huwallah. Laguq lamun jari imam, la ilaha illallah. Saq belo-belo pileq niki, solah entan nganu, baca bismillah. Pokok senagolan, saq setutuq sin solah. Tujuan apa niki? Ada saq bagus, sin taran, nie nuntan jari imam. Ie tu masalah niat di dalam hati niki, saq sede. Solah bacaan. Laguq no, niat saq sekecian no, di dalam ati no, saq sede. Lamun araq niat saq baruq-baruq niki, mun baca ayat terus maro-maro saq belo boyaq, sabbihisma rabbikal a'la. Ayo, bukan adeng-adeng, tane gawe ada saq, oh, baru-baru mereka, "Assalamualaikum, assalamualaikum," selesai lah, side paling top dan sembahyang. Temen tedengah. Ie no tujuan saq baruq niki saq sebutan dengan no bareh lamun doang kah, side paling solah. Nikmat sembahyang kan dengan niki ie boyaqne. Nah, itulah yang dimaksud, maka sembahyang ni solah, teterima sebenarnya. Laguq sengaq siq persolah entan, siq persolah suara, ada yang araq sebutan bareh di mudi no, nyuruq jari side. Ghairu maqbul, ndeq teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Li'annahu qusida bihin nas. Sengaq ie sembahyang ni siq tujuan manusie. Bukan siq baruq niki, siq tujuan manusie. Pas saq jari imam doang, baraq ngeno dan bace. Baraq mun ndeq jari imam, wah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Celaq. Niki maksud. Laguq ndeq tepeparan dengan saq ngeno, pasti maraq ngeno ndeq. Intin leq dalem anu niki adalah ati tiang pelungguh sami saq jalani. Anden araq rase siq tebebeloq entan sembahyang, laguq rase leq dalem ati niki tujuan manusie side, wah, pagawean niki. Laguq timaq ne solah suarene, bagus suarene, leq atine niki ie bersih, ndeq araq tujuan manusie, ndeq side. Ndeq side amal saq baruq tegawe nike. Hadirin rahimakumullah. Jadi, itu beberapa hal yang bisa merusak lekan amal tiang pelungguh sami saq tegawe. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberikan kita taufik dan hidayah. Adeq ndaq bae araq ati saq maraq baruq niki tipaq tiang pelungguh sami. Nah, mangkin telanjutan tipaq fikih. Adeq tetaoq di dalam fikih niki mbe entan te begawean, terutama kenyengken te jaq tame jemaq bulan puase. Syurutu sihhatis saumi, syarat ampoq sah puase Ramadan, puase sunnah jaq tegawe jemaq. Idza tawaffarat hazihi syurut sahha as-saum wa hiya arba'atun. Anden terpenuhi syarat-syarat niki, sah puase jemaah saq tegawe niki. Wa hiya arba'ah, yaitu ada empat. Yang pertama, al-Islamu, dengan saq puase Islam. Wa yusytaratu an yakuna musliman jami'an nahar. Persyaratan dia itu harus jadi dengan muslim selama satu hari penuh. Walau irtadda lahzatan, anden dengan niki murtad leq tengaq puase, zohor maupun leq asar, seleman zohor atau seleman asar atau seleman asar, pokok leq kejelo no jam puase no murtad dengan niki, baik secara bahasa, aduh, lelah terjadi dengan Islam. Ongkat dalem ati niki. Lelah puase, mejaq maraq niki man. Nah, ngono, wah, kejelo. Nah, ongkat niki, maka murtad para niki. Falau irtadda lahzatan wahidatan batala saumuhu. Anden murtad dengan niki semendaq gati ampun mari tulak Islam, maka batal puase saq baruq niki. Jemaah harus ngqodoq puase saq baruq niki. Sengaq araq leq dalem ongkatne atau atine ongkat saq baruq niki. Oh, lelah, dengan ngono, wah, engkah kok jadi dengan Islam. Astagfirullah, itu sama mare kan. Maka itu murtad semendaq langsung tame Islam. Astagfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini langsung, maka batal puase saq baruq niki, saq sejelo no. Jemaah harus ngqodoq. Qodoq puasene jemaq suahan bulan Ramadan. Yang kedua, al-aqlu, berakal. Dengan saq puase niki saq berakal, baruq sah puase. Namun dengan ndeq berakal, ndeq sah puase. Ndeq contoh dengan jogang, ndeq berakal. Wa yusytaratu an yakuna aqilan mumayyizan jami'an nahar. Persyaratan dengan saq puase niki harus dengan berakal. Mumayyizan, taoqne mbe saq kenaq, mbe saq salaq. Jami'an nahar, keseluruhan dalam satu hari penuh tersebut. Walau junna, andaikan dengan ni nyengken puase jogang, nah, mare-mare dengan ni. Walau lahzatan wahidah, walaupun araq semendaq, araq 10 menit jogang, mun tulak akal sehat nike, batala saumuhu, batal puase saq baruq nike. Padahal jogang araq 15 menit, batal. Wa ammal igma, adapun dengan saq mokoq, wa syukru, dait dengan saq punyah niki, Fasayati tafsiluhu fi mubtilatus shaum, maka nanti akan datang secara tafsil, secara terperinci eleq sesuatu saq batalan puasa. Jemaq bahasa. Yang ketiga, an-naqa'u minal haidi wan nifas. Syarat saq ketelu adalah dengan saq puasa niki harus naqa, bersih, minal haidi wan nifas, dengan haid dan nifas. Darah haid niki sekurang-kurangnya adalah 1 hari 1 malam. Andin dekat jam, 24 jam. Niki paling sekediq. 24 jam niki turut sugul doang lekan kelemaq, sampai kelemaq malik. Maka darah haid, mbe contohan amun araq kanak beruq mbaleq nine. Umur 12 tahun. Mare-mare sugul darah kanak niki, itung. Jam pire lekan mulai sugul darah kanak tadi? Jenine. Mulai misal lekan jam 1 Zohor. Sampai jemaq kelemaq, dia no putus-putus, dakaq sekejap, ya, maka full 24 jam keluar darahnya, maka itu haid. Laguq lamun kurang, ndeq darah haid niki. Lamun kurang, lekan jam 1, ternyata engkah bareh sampai maghrib. Engkah Isya malik sugul sampai subuh. Kah subuh engkah. Kurang 24 jam sugul darah niki, maka ndeq teparan darah haid. Darah, iya teparan niki darah penyakit. Maka kanak niki wajib sembahyang. Walaupun kenyengken sugul darah no, ndeq biang sembahyang juluq, sehingga mantau jan jari haid atau jan jari istihadah atau masa suci. Nah, mare-mare kendaitan, oh, ternyata ndeq haid, maka wajib ne qada sembahyang seoneq. Lekan rubin, lekan Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh niki. Sehingga ia suci. Ia suci. Begitu juga puasanya. Lamun sugul darah niki baraq saq baruq no, kurang 24 jam leq jelo bulan Ramadan dan sugul darah kanak ni, mare-mare kurang 24 jam berarti puasa saq baruq no batal dait jemaq harus qada. Sehingga ia suci. Saq ndeq kanggo no lamun darah no haid. Ndeq kanggo puasa. Ia maksud niki. Wan nifas. Nah, jadi beruq niki semendak-mendak naran haid adalah 1 hari 1 malam full atau 24 jam full. Laguq Ustaz, araq dengan kanak niki sejelo no sugul 5 jam. Jemaq jelo ketelu sugul 10 jam, wah, 15 jam. Jemaq jelo kedua baruq niki. Jelo ketelu sugul sampai sekitaran 10 jam. Penembe 5, 10, 10, lebih lekan 25 jam. Maka dinamakan darah haid. Maka dinamakan dengan darah haid. Pokok mencakupi 24 jam, maka itu darah haid. Walaupun telu jelo tak terjadi. Maka haidnya 1 hari, 2 hari itu dikerjakan qada sholatnya dan puasanya. Fa yusytaratu an takunal mar'atu tahiratan jami'an nahar. Syarat dengan puasa saq nine niki harus suci keseluruhan harinya. Araq dengan nine niki puasa dengan kelemaq subuh, mare-mare jam rapat karing 20 menit. Sejak ngebang maghrib, jaq buka puasa, sugul darah haid, maka batal puasa saq baruq niki. Maka jemaq harus ne qada. Sehingga syaratnya harus ne full 1 hari full, lekan kah subuh sampai maghrib. Andin sugul suhan maghrib atau suhan isya, ndeq batal sepuasa saq baruq niki. Walau hadat fi akhiril lahzah minan nahari batala saumuha. Ye kena baruq niki. Andin haid sugul karing 5 menit tempo jaq ngebang laguq sugul darah haid, maka batal puasa saq baruq niki walaupun karing 5 menit. Ampun jaq buka puasa. Maka batal puasa saq baruq niki. Wa kadzalika law tahurat asna'ahu walakin yusannu lahal imsak. Begitu juga kalau dia suci pertengahan hari. Niki masih haid noneq subuh, kelemaq haid. Mare-mare zohor engkah bersih langsung. Kan ndeq dalam keadaan puasa dengan niki, walakin yusannu lahal imsak. Tetapi dengan niki tesunnahan untuk imsak, ndeq kuat mangan. Sehingga lamun dengan nine ndeq puase niki merem-merem nyelegaq pade ngelor, ndeq kanggo niki. Ndeq kanggo meroh. Kedung te ndeq puase, beli rujak, beli pelecing, nasi sedue piring, selegaq diriq. Wah, kedung te ndeq puase, bulan puase ndeq. Sengaq saq bulan puase niki tesunnahan de sekedian side ngelor. Ndeq selegaq diriq, merem-merem sugul jok julun musala, kenterap, kebeleq suarene, la ilaha illallah. Dengan saq nyangke puase maiq angenne, dengan setie kan nyangke. Ite ngenin kan temejan puase ni lah dulu te tao kenterap. Nah, jadi tesunnahan bagi dengan nine lamun te ndeq puase karena haid, karena nipas. Tesunnahan sengaq niki bulan Ramadan, bulan untuk puase, bulan sekedian ngelor ke jelo. Ndeq macuq laloq ngelor ke jelo. Nah, itu maksudnya niki. Jadi jangan sampai kita kenyang, terlalu kenyang, maka sebaru. Bahkan wa yahrumu 'alal haidi wan nufasa al imsaku bi niyatus saum. Haram bagi dengan nine maupun dengan haid maupun nipas ni, apa al imsak bi niyatis saum? Dia berpuasa keseluruhan hari itu. Ndeq jaq puase laguq ndeq ngelor, ndeq kanggo. Mesti de ngelor, harus de ngelor. Lamun ndeq puase, nginem, ngelor, laguq ndeq berlebihan. Ande ndeq, wah, ndeq ke ngelor, orang kata leq dengan subuh sampai dengan maghrib, ndeq de ngelor, nginem, ndeq maraq dengan puase, laguq ndeq de niat puase, haram niki, bedose. Sengaq kewajiban de bebuke, kewajiban de ngelor, laguq ndeq berlebihan. Yang ketiga, yang keempat adalah baru syarat sah daripada puasa itu al-ilmu bi kaunil waqti qabilan lis-saumi. Harus tebedue ilmu untuk mengetahui waktu puase. Anden bulan Ramadan, oh, wah waktune hilal, wah araq, dan tande bulan puase wah terbit. Atau pemerintah wah ngumuman jemaq kelemaq puase. Harus tetaoq ilmune. Ai, ay ya'lama annal yaum alladzi yuridu an yasumahu, dengan saq jaq puase no taoqne bahwa jemaq kelemaq saq jaq waktun tepuase niki, alladzi yuridu an yasumahu yasihhu fihi saum, kanggo jaq puase jemaq kelemaq. Sengaq kumbeqne ndeq selapuq jelo niki wajib tepuase. Ie araq taoq teharaman dengan niki ndeq kanggo puase jelone. Napi niki jelone? Penembeq jelo Idul Fitri. Dengan jelo Idul Fitri no, jelo dengan mangan, wajib mangan. Laguq side puase puruq de. Bedose ente niki walaupun ibadah ruen gaweq de. Saq kedue Idul Adha. Dengan Idul Adha, side puase puruq de. Maka puase saq tegaweq niki dose jarine. Ndeq datengan pahale, malah dose. Saq ketelu, ayyamut tasyrik. Tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13 bulan Zulhijjah. Di antara ayyamut tasyrik, jelon dengan sembelih bembeq, sampi. Jelon dengan wajib mangan, ngelor. Side puase puruq de. Maka puase saq tegaweq niki ndeq sah dait datengan dose. Ie aran haram ie. Ndeq kanggo, ie bener harus tetaoq piran taoq te ndeq kanggo puase. Jadi ndeq selapuq no kanggo tepuase, ternyata ada beberapa tempat termasuk lima. Idul Fitri, Idul Adha, telu jelo ayyamut tasyrik, lawan dengan nyembelih niki ndeq kanggo dengan puase. Anden puase hukumne haram puasene. Saq aran haram niki lamun degaweq datengan dose, lamun ndeq gaweq datengan pahale. Ie aran haram niki. Jadi lamun degaweq puase leq jelo saq nono, bedose de sejelo niki. Dekang kelemaq de tahan diriq mangan, mun datengan malik dose doang. Sehingga harus tetaoq ilmune bahwa ada hari yang tidak diperbolehkan untuk puasa. Anden tetaoq jelo saq nono, ndeq enggaq jelo saq jemaq kelemaq ni, hari di mana kita diharamkan puasa, silahkan puasa. Ya, ndeq no jelo saq larangan. Hadirin rahimakumullah. Nah, niki engkah julu nggih. Mudah-mudahan walaupun sekediq temauq ilmu, kuat teinget, bau teamalan. Mudah-mudahan apapun saq tedengah ataupun apa saq tepelajari malam niki Tekican sida Allah Taala taufik hidayah untuk temau gawe ataupun hindari apa yang memang menjadi larangan Allah Subhanahu wa Taala. Dan mari kita berniat dan berdoa. Mudah-mudahan Yasin saq tegawe baruq niki jari, apa namanya, amal tiang pelungguh sami saq masih hidup, penghapus dari dosa, dan kita tujukan kepada inaq, amaq, papuq, baluq, keluarga tiang pelungguh sami saq wah ninggal dunia. Semoga Allah Subhanahu wa Taala ampuni dosa salahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Taala menempatkan beliau, mereka niki di tempat yang lebih baik, yaitu surga Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي